Koe asebara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomu Gusii. Ndizi TV obwansu bwomu Gusii. Manjumuri bono tiganande ngwarigania senjera ya bene kanonde togendreta somurubiri Ensakia no nyibiro bya minyo kirasinini neri bintu bire bya tato bya chikorarigerigu abwa senjera ya bene asimambi ya boniga igogendera kombwatia asenjera ya mosa seyende karokonyali nabo tudri na odena bono soa ime yumuroberio Ensakia bono mambe tuchaka manaye na ntokora manaye asimambi ya aboniga na manga gende korekana ime na isko ya Gusii manjumureria kore na kwalera ni tobe na haye go jakira boniga na ande go kachinsi seto oja bono na odeno magani onengo jara se studio anega do juwa kwa ndamangana afya yeritiko uliara mbuna mbotama kwa dena afya nero erenkia hande nero ekogera buna atuaboka kerole wiya igo kerobwate afya erengia igo na lioro motenengu tari keroro motenengu tabwati afya ere engia igo na kikwaligania asomoroberio tujaka manahe na ntokora manahe asimambi ya aboniga gendera kombwatia ndomere uchumbe ya wetera senamba yere as screen igorabo ya 0792-192 inero okonyora asimambi ya aboniga buna na namba inero doma ya 0792-192-834 iyo nero okonyora nero as studio asimambi ya aboniga asibari bakombwaza nsemo ya YouTube kwa mbwatio ro wetera Ndizi TV News Digital asenjera ya abene bono mambia ekiagera rende na trust kunaye aseyemo ende ose ende go chibosyo ene Ndizi TV obwansoma usi ekarondo jina mbara ba ndere otomaje SMS yabo wetera senambe yo era se screen yago igo rabo na dere na manga korkanate ko rutukurigoro omwemusie bwe woyo kabero omwemusie bwe wodi ya Nyamira na netigoro asensemeli ya Nyamira ekera barai awo banyade bawo ikerna asensemeli nonya siasa yarekane ge koiremeli ge koirali bagali nene ekolende mbaru etengora yabo goji ase engeyo naba abantu banyamaya bonzi bakorawa na Gabriel Secretary bwa mangana bayitsemi na geta senseme yesekir majo mugavana be county ya Kisii Paul Simbarati no alenge mugavana be county Nyamira amos momnyari bono alenge amona bachumbe abange no bayigeranda senseme anene kero bakorwa engora yabo gochia se amate nabasani banyagosira erija onse mugoto ko baraganiria maya no bale mu abantu bonse bali ba Nyamira na Nyamira kuote kwa jumla na tuabagande Nyasaye anyarega kobwera ase kermanda takoba nobokendo asenseme ibo chingwana chiricha by Brighton atio mabasi miolo moja na Kenya kwanza nigo chia agenda de kurende nigo basuge tigo ikarit kure chume karwachu kwanda amangana mange migoro yechinkwana echo chirengete koreta monjiroli ase ense ya Kenya igo abarai aho maende tekuru birengera byabo igoro yechingwane echo kera abandi badena chingwane echo nigo chigo kora chinga kichaba Kenya ekera abandi badena ya chingwane chine chingia echirengete koreta inclusivity gosenyote geri koreta kubwatania abakenya bonse ende tumari togosuka gochibosyo omurai bwense tokagwira mruto nigo bono nanda bwatanire nense ya Indonesia ekero omurai bwense yokoko widodo ajete asense ya Kenya buri tukero ariganetigwe ase emaga just house tukero ekero babwatanire ose bari kireno kubwatana asumurwe Kenya bari madena memorandum of understanding kadiyense ya Indonesia na Kenya erigo kini birengo bya amagendero aschinse jibero soko bwatano kuya asjinse jo ibere omurai gosoma konyi omurai bwense katika shawa aburi tukero naboreti abana boda boda anegrade ngasensemeri ya Nyandarua County asomoroberio bachagete bwogwegendereria ababolti nabono tigabanyare bakwegendereria na kobeka ebesa sekiganja uzajisako erinde bagende go jasama tukarosira yakatane serikali nibate miroberio kubakonya erigosuka gochi ibosyo
Berio Kibusang oyore omori Kibotamba se wizara ye Chisemi na de serikali ya Kenya kwanza serikali nigebegete miroberio yogosira Chisemi krobabu ategi karo kia mangana ya masomo alia sensemo ya Nairobi litiko ligoro ekiochko endra anga matuko atato aneiga asi county ya Nairobi kiare de Ababuatan au bejisemi abu litukirigoro ekerobalenga sensemi ibo mo prime cabinet secretary Msari Mudavadi wikirande asegi kale kyo kemangana yechisemi nigade na bono chiskuri takeri chikuri ya mangana yokobeka chisemi gose mirovelio yogoso migoro yogo change kwelire ometerire na lolio about na climate change ya veire ekikusungu mkudia sinsito ya Canada ya retire mechando ao wana dena emirobelisi kobe kwa buya nabo ekoreta omaya ANC yeto ya Kenya boigo asorongorosi abarai amba endede go kwanda igoro ya Professor Nathan Ogechi oibono ogochikoba gose oraliwa koba vice chancellor Bwe University ya Kisii ayungati yali mwajumela neta korekana ime na isiko ya Gusii ekarondo jena company ya Gusii Water and Sanitation Company wasko ekereko bwadana ne county government ya Kisii iyedenile no mugavana Bauro Simbarati amo na World Trust Fund geko nigo baendete kobe kimirobilio yokwene kimuna abamenyi be county ya Kisii nigo bakare gochikonyora mache ekarodi tukurera babwate musangana mwanene ose mugavana agochikora umurobilio yo bwoko igora machande asesemeri ya Kyogoro kubotekana gose kolengana na managing director bwe company ya Wasco Rusi Waito nigadena enerenchire yamo company yo ebegete mirobelio yo kwene kimuna ngosira bale gose abamenyi be county ya Kisii nejinsema chirichi baitana ine konyora bale amache asenjire yamo neyende gimirobelio yo nigenda kubekwa ne company ya Wasco gwetero modeneli obo Rusi Waito oyo oenegatibuna nigo baendete kubeke miroberio igaba menyi be county ya Kisii obabori na baire advantage kera mache etire angena barabuo bangusa maje baso agochi nyomba boy kana rute kurege tindi ochi asebali babwate enaro nembwa ayo koiba majo medo montona lero gotumeka advantage na mache etire onyangusa onyabogeli oetia amaje atari gwakana kende gyonsi yikoirira company yokonyora saren kondoro kuretindi otaire barabuku patana na water police unit baendere okora omusako ase county ya Kisii na Nyamira erigo kora bali babwate enale yo yokoiba amache ayona aragenda korekana ime na isiko ya Gusii ayona ara komanyiri asenjira yoko ya chuta asemambi ya aboniga kende ntomera uchumbe yao ontenga kikwa bokire nanga kiroberti litukori yao asemambi ya aboniga andonsi ase ojikwa bokire ekeba kya ogoji nga yao gochi ekeba kyao nga kiroberti litukori yao aralia ya ngoko goseire nga kiroberti boigo mete nabagonyona ondoko goseire gose kende kia abeire nindo cha sensemo ya Facebook leo tinda sororo na muranga nchira sinini kolende asensemeli ya YouTube naboko nyororo togendere na kolende naboko nyora sensemo yane ya Facebook walia ontomere uchumbe yao enyingi ontebinga kyondrede kombwatia asensemeyo ya Facebook bechi yanabo naboko nyora ontenga kyondrede kombwatia karondo jemne yende nebwate shida kidogo etaranchirana asemambi yabone kolende nagote bina togendere naye bali bambo atikurwa sensebo ye TV chiero cheno osandonsia sobete bali barasi hoteli bali bakoba hoteli ya Kikwetu bali bakoba ali sensebo ya Nyamira bali bakoba as andonsia sobete kolende umbwadedi ndomere uchumbe ya nyingi ontebina ya no lime yomurobelio genda sensemo ya YouTube na boko nyororo ekronolojia na Facebook imekata kidogo maitebinte na biro sina mwanya bando bikora ikabiara enena sinini mbinga mwanya bandora tena kora onchuka sinini ganda waka biboko biro bitato lakini nde itarekebishwa baadaye ekronolojia na mbali baendere gotomalia ndoje sipre notundo ero ucharalire osoira sensemo ya YouTube onde ino alime kurwalia sensemo ya Makweni Water Town adana niko
tuned kabisa yegaro wasoira sensema ya Facebook ya YouTube abo nabona rogo share eringi iyo sabasani bao na bairi erinde tobwatane na barabo bono mambe bono bro ekarora senseme ya wote town ekarore ime yomoroberio Ensakia kabisa kwani abasani bao gabo bonse batebi na tuko pamoja siku moja tutakuja kuwatembelea tubakwani abase county ya Makueni ngakiere county hiyo bakwani abo kabisa batebi rende na mbuye bintu ngakibirabu ngakibisi ngakibisa sereti abo kabisa ngoma nyukorwa sense merinde ye studio producer out abuna bono to no tora sense mo ya ya Facebook abo buna Ndizi TV News Digital na boko mbati abo senjera ya bene bali bana leta sense mo ya YouTube bono so Facebook bono sorro ende tuchaka monae na ende tukora monae na bari ni mwensi bi asimu abeta asumoroberio yo bono mambia tuchaka monainwe na tukora monae eto na choshota na re producer yane bono mambia okwene kuna maliogi nechibicha gocheire asenjera ya bene na byonsi bya gocheire asenjera ya abene inarokotana sibreni orasense meri ya Makueni bakwani bonsi batebya buna no tore amo omede Makueni alia nigere namba ekodi yabo nigere 17 godo de majako se akaba 16 Makueni mede nigere 17 abu mede tore Kisii tore 45 Nyamira ka 46 kwende Makueni nigere namba 017 bakwani abonse batebi no tore ime yomoroberio Ensakia abono mambia miamono mwanchumuria ebiro byane takomyoka na gote binali agendrete umraibu obombosi miro moja na rakomboli yarati mokwaneti ananiriza na ngakyota kwana umraibu obombosi miro moja raira murodinga wakwande rigati gashawa wakwande umraibu ense ayako degoro ngairende kwangire Raila Murodinga ya murai Raila Murodinga oyoro murai bo mwasimiro moja ni Kenya ni gakare asense ya UK akarakare koligereria abere atatu asense karaje Kenya bado utajua yale ambayo na ndali yara kwane korende ni gakare asetaro ya ye asense meri ya UK igota hiyo tari Kenya aleko bo tangana manyana epasue iyo ingi ya korire na boto ariko mukwana iko bari barasense meri ya Facebook egento kora like comment and share asimambi ya abonio bari bande tutoma jujumba jeno kenda kujitoma asenjera ya bena asimambi ya abonio ngojiso mande asimambi ya abonio mwachumaria ayebiro nataka kukoira rekere bindo jinsa jandi ganda kominyoka nataka kukoira lero ase Biblia asinini ase Biblia ngonyora tore road na Abraham timetina kusinoma ete obwama de bwarot na Abraham borobyobo abande karoko babona batena bwama to bumbobe kiribuya lakini ekaro okwenda ali ngote abale na road ni garenge nephew ya Abraham nephew timetina kinda tebe ni ase Gusii ni garenge omwana gose omoiwa ni galengo mwana mumuro mwabo Abraham naba ebukwa tabye kunda bane naraba kwa giuna mpapanye dibuya roti ngakiarenge mbwa mateke babwate na Abraham kolengana nebungo bindali nigo Abraham roti ni galenge omwana mumuro mwabo Abraham inata turazoma sinini egendo ngerera ntakete ndago somi umwanju muriria on Ndizi TV anne ayebiro asemambi ya aboni ore tukara nawo tena kokoira wika se Biblia ekona abwadire Biblia nasi nini ndago tebya ayebiro ikegoro rinde nawo tebeti aria na kyuta kire komenya kone tukara nataka koira ase Biblia kerongo koira ye Biblia asini turarigereri ase omochakano ye Genesis 13 osome koru eyemo mpaka mpaka 15 abuno okosoma omugano bwa Abraham na Lot osome ngakyo mate bwa bwarenge ngakibanganyete kurwa senseme yende gochi ase ensemende korende nataka nsome ase Abraham na Lot bagwatananika ebukumubura inkira agere abantu batananike gosengi yarde Abraham na Lot bagataneka
Enso masini na roti nere oyogendete na roti nere oyogendete amona Abraham nigo abwate chingondi ne chombe ne chiema ase igo enseri diabaisaine banyare diabaisaine banyare komenya amo bonsi babere ekegera chinibo chiabo ne chinyinge chiarenge oikati bamnyara komenya amo hiwete kiro monto na abwate nibo Abraham na abwate nibo na roti na abwate enibo agwo eriomana ligatuboka gati y'abalisi ba Abraham na abalisi ba Roti asenga kiyo abakanani na ababerisi na mbarabwo mbamenyete aze enze erio abamura Abraham agatebi Roti taribu yatuomane injinaye abalisi bane na abao ekiagera intwe n'abantu abamo tole yone wedena dio rojeriate kire gati ya Abraham na Roti anene asabalisi bali bakolisi chitugo cha Abraham na Roti bonsi gomba abwate ebintu sana yero tosuka bosio akamateina teribuya oibona na Abraham wa Roti na teribuya tuchake kuomana ine erio Abraham agatebi Roti teribuya tuomane injenaye abalisi bane na abao ekiagera intwe n'abantu abamotore ine ense yonsi teri ase obosio bwao tiga twatananeke kolende ensemo yo kogenda ensemo ya mosi inje ningende eya bolio kora agende ensemo ya bolio inje ningende eya bomosi oina Abraham wa Roti tata dio mana ligendere iwe na Abraham arako bomunya dio mana nigare kobeka dio mana ligendere gati ya Roti lakini ere obeiro umuntu okoreto morembe ekine gente gitangani abuna kabo umuntu okoreto morembe ekerori oruje liabeire Abraham obeiro okoreta omorembe gati ya balisi baye bakolisi tugo na ba Roti omotebi na bono genda kora ende bomosi inje ningende boli kora agende ensemo ya boli inje ningende bomosi Roti akaimokia amaiso aye akarigereria akarora ense omweya ya Jordan inganigo yale na macha mange kera ase goikaswalia nigo yale buna omugondo bwomonene buna ense ya Misiri nabo yarengeri tangani omonene atarasalia Sodom na Gomora ase igoroti aga chorera erebweka ense yomweya yonsi ya Jordan igoroti akamanura kogenda gochia mocha barabwo bagatananeka bono batananekire omorembo abeire batananekire Roti Abraham motena echorere igonto ire na tu echorere ende tukwenda bwanga igo Abraham akamenya asenze ya Kanani bona Abraham otigerere na Roti nere akamenya egati yemeje awo ase enze eri yomweya akanganya ema yaye goji Sodom abantu ba Sodom nigo barenge ababe barenge gokora ebibe ebinge asobosio bomonene nata ko mwanju muriria ayebiro asemambi yaboniga bwerorere Abraham otebiri Roti na koraki ayechorere Roti bwechoreire asaya korendera akarora asobosi bwa yakarana no mugondo orenge na machama nigo akarora nigo yarenga na machama mange kera ase oikaswali nigo yarebuna umugondo bomanene korende Roti tararumete Roti onero jite gosaliwa lakini eriri Sodom na Gomora korendera agacha kutama muka Roti agacha koba echumbi leo je kutama na baiseke bae no mwana winta Roti kunyo bwati kujiabwa somi korende asa maisa ayera karone ebinto binebye korenta amanya Sodom na Gomora ni ense yabwate ebibe binge abantu bari gukora ebibe ebinge lakini togosko bosinini yake nyuma Roti na Abraham kaba tanigire omonene agatebya Abraham abuno nta bwati omonene agatebya Abraham omonene tatebe Abraham ekorobari na Roti ngiye kono Brighton karo de bona mami omonene tatebe Abraham ekorobari na Roti akatiga mpaka Roti agasuka korwa salenge na leo joko motebina omonene agatebya Abraham imokia maiso ao origereri korwa awo asore origereri ensemo ya sugusu irianyi na moja na bosongo naki ense eye yonsi orache
oroche ninkoye aye nororeri rwao kare na kare tindi kogendera gochinse ikiagera nesari yebiro nande aya na yebiro igono gwethena ekero roti asugete era kerorera na maisa ena asare nagia gosasa ajire nagia nario monene akarego seni bona Abraham akamatena imokia maisao origereri nari bona agoja ko museni roti ero monene akerorera ebinto lakini yo monene wono nero kororera Abraham ingi minedi aha monene ribaga akororekanire ebintu ande kabo monto koreto morembe asore ebe negasiore ebe nenterebore ebe ne conductore ebe no monto kora chuakari kabo monto koreta omorembe buna Abraham ni tangani areto to morembe egati ya roti na barisi bae barisi ba roti amona aba Abraham yaro kwa na Abraham no munyabiti no renge tangari oroche eri abeta lakini akamadaina pono tuarre kanina kiro monto na abate ni boyae diga tu atanane igona nyasaye ngoseni akare Abraham na ekero batigane na roti igo ya roti ko bana roti mbarenge na Abraham amaseni ko jakoba renge as Abraham yaya igo ngentongere kerabe ayorane kiaba yani asingenjo kiaba lakini nyasaye nabwate kusudi yaye naboko nyono mondo na semeredi ndugede lakini esali yake semeredi erabie ko monyene ata omonene ribaga yanyorekana na bono ochande girere bie ko monyene ahanya sae ribaga agotangane tiakoba muna roti okogenda Sodom na Gomora tamanye dina Sodom na Gomora ebibeni go bire binge Abraham ero tigalire nyasaye bono mumanureire orore na omota bina asore imoka origireri bono na nyasaye kare ko mozeni igo myora na roti na suiyete amaseni Abraham ikiara igori ogindi are go jari omonene roti karoro igona bora nyorno muntu naro otaramanya ogosuya yo aparaka Ose Joshua ngaki Joshua weathering and Joshua is my first consumer omuntu naro amesuya baraka sako lakini akarora jogundu ena omuntu otigambe komorembe totigane nere no ena banyo no morganga gete ogonya koko chanda obokora ohamuina yaya leo tigambeke ebinte bikando no ene biasara bia odena yaya omuntu tigambeke kando mbekoro bebe gatiye biasara biane noyo medo muntu naro konyora no mosanio erata getenya gogo kabesirioka ojunya kone no ene chae ngonche chae yani ere yani omuntu nare omosani ore ani ayoruje no mosani ho lakini the moment ugotigana no mosani oyo umanjo no muriri bono mambe ebintu bya unigo bikogendera gukora buya naboko nyorena endagara yawe yachakire kwama ebintu bya kwacha kumingi kiabeire ebintu bya bya gusuma eribuya ikone na manyaroti onoro limorenere roti mbabwate bobe na Abraham korende mbachagederi omana esali bonsi babwate nibo abalisi bagajagutu lakini oyo ndakabeke gentege tangani akabeko morembe gati ya roti abalisi babo bonsi akamadina bona erigere asogo jikoko na kemosi injenda ende moja koko na bosongo inje moja ngoji koko na irianyi njengende sugusu akamote uriage echorera igokora nonye no mobiso ori baga ahechorera Omajumuria ayuna ebiro ase mambia una kora omuntu ribaga arechorera metengora rono ne kara bantu bakwenda sigete no ene gendo mbiri abantu bakakorere partnership omuntu bachora batigendo kiri bono lyo kugwina no arime no ena sekerero omuntu nabaho dena mbari go chora muntu gete bakumuira bamotiga bateno neke mine bamotiga kabisa nabo bara motiga banyoro morembe igo omuntu naro kotiga onyoro morembe lakini go ikokore choice engia ekaromo gotigana orio gotigana bara kore choice embe buna rotio medena roite na rojete go Sodom na Gomora yengo sarigwe kale lakini anto nyoro na monene tamotigeti no nyerende esali ya Abraham orore bani tamotigeti na jeda kamatebe na yaya ngo salinde nseye tinda gedio sali nalende
roti aga antu ba nande banganye iso soma Genesis yu muchakano na boko yiri yons kolinde nana ko somia abu asema ngana a Genesis 13 abu ochakere yemo mpaka 15 gatuzo nina omuntu naro gotiga kwanyora maseni yao omaite no ene gari okonyore conductor entereba naro lakini okonyora entereba apante bamwangete ose conductor ande bamwangete omuntu gakoruo again uso omuntu anda asigete okay yani a choice kora tigo mobiso ara kore choice uri digara kore choice ara kore choice embe elia korembe pone ya gokonye tobo mwangu ayo na yebiro asemambe yabonia osome gatabu ekigyo mochakano 13 verse 1 to 18 wesomere goiga ngakibanganyete nakibajete bagachaka kungusanana lakini egenteke tangani beko morembe Abraham akabeko morembe gati abalisi baye n'abalisi ba Roti na Roti akamatena ntoko menyamo gaiga esali ntinta gedi liomana toje tuetane digangira nasi nini abo eke usingere gia tumekabwo ekia sana igo liomana elitali bono liachaka igonkale sana yate abamna ine enze yonsi teli asobosibwao tigatwatananeke tigatwatananeke asinali yate abana yakwana na tigatwatananeke kora agende ensemo yabosyo asinali yate ana tinta gedinje liomana agwo liomana igatuboka gati ya abalizi igo liomana ngale liachaka tali bono kwali chaka ngale liachaka asenga keyo abakana asinali yate abona Elio Abraham agatebira Roti talibuya tuomane inche nae nke kyako korabon oino morembe akobeka teribuya inche tuomane nae beko morembe andonsi asoro mwanju mureria elinde na liora asuko jubozi ayo na yebiro asemambi yabone na gokonyire utanitumia SMS onde ina kyonya igwede buna beko morembe asore tekoba ensalimaje Wedo madonaro kabenza limaje kabisa asore yani eromo turubanu kirengaki erade doko turubanie bintu byonse tarojina eretarojina neri goso etari kwanja kende lakini ndo bia na Roti nere nanjete bagaseberera kanalende bagatananeka maitene na bari kuomye motupa atena ya bono mwanju mureria ayo na yebiro asemambi ya abone Thomas Yogora Victor out then a good morning to you ndoche kabisa tonde yotinga yore Thomas utaniambia baadaye ekarondoje na wasoire ime yumrobe ntate kwa ndangora check yasinini ndole mbare bari basoire asomrobe yo Ensakia bono mambia ine rondi studio bwansumo usichosho uta nere studio asemambi ya aboniga tuene kuna maliogine chibijago jira sinja bene bintu byonse bya sumairi asemambi ya abone Dolphin Maradena, it's another new day, another blessings and another new opportunity we with Jabraze. Hey, tunawa Jabraze. Metabu ongida na Jabraze. Good morning, akabeke moncho wanjani awa na Brighton na Joshua na Avance Bonsi Bandis TV. Have a wonderful day and be blessed with you until it ended. No, alinaitwe mpaka engoli kabisa. Niko rachoga dana niko tuned in from Nyansongo Estate. Awa dana bekiro wateroko. Nako dedi na Douglas. Nako dedi niko sasa. Unajua nyimbo tunawekanga siku ya Friday surely. Nicolas sasa hii siku ya Tuesday ni makwani tu oko turababere batatu kwa batena baso ime yomorobelio kwa tena bono litukuria Jumatatu Jumanne Jumatano Alhamisi turoyo mino yo koswaso morobelio ekiagera nande kwaro le topic yeli tukukwara yeka musasa osikwa tanga kikwara bege kidore te balende na kwamanya amete kumanya na kroko no kuyasana Nicolas Chokega wazo derena kinene kwa tebirana no oreme yomoroberio kuri Nyansonge stage no oreme yomoroberio yesana aya safi tutakuwekea siku maraika bwinchi radio amenya basweti adena kuru Nairobi Kenya Kenya sobo maje achumbi Kisii County niko ndani ya Omoroberio show Magi adena watching live from Enduma no Omoroberio Teresa kwa mpaka adena watching live from Saudi. Good morning Brighton, I'm blessed for good verse. Adena usise ni ubuya kabisa nefasi ya bono mambia. Etuaso makuru wa kitabu ya Genesis chapter 13 verse 1
to 18 abugoro ya Abraham na Ruth ngakibakari gotigana mbaka marembo kaba mbaka maseni akaba uya sana mekero ndoje na Teresa umekuwa ukisikiza kabisa Mandere K News na Makori bwakire buya count me in from Makonkeni bobasi Makonge bobasi kama kawaida no alime yumuro MC Maraga Jonte out there tuned from Kebirigo Nikondani kama kawa Dominic Nyabuda na umwalimu Dominic Korukeumbu Amasago best tuned in mpaka tamati Ocharu William Adana I'm so tuned in from Sensi Kisii Wiyasana Tais Amisi Adana good morning live watching from Nakuru City Amaseni Amaya Bono Mambia Atana ameparikiwa asubuhi ya leo Wiyasana Minabingo takana iwa Bono Mambina abantu baseni umeto utaseniri umetendo bwate katyo seniwa no kuragereriwa lakini kila mtu ngata aseniwe kila mtu anangangania baraka usijo umeto wala tena bono ina bono njinda kitokura ya kila mtu ngata tamaseni na ande dikato seni kila mtu umete president tos bari ba semerdio manene umeto mtu tena ngokuragererinde igo ago tamasana umeto na ba kuragereriko kama kweli Weta makweli kuna umeto amakweli na makuru lakini igo saga yomondu arabu kama goro ona lebrame kichomi out there I'm tuned in from Nairobi kama kawaida fancy keri out there good morning guru aiga rongai no onde me yomoroberi kama kawaida yenda kontomera SMS ino asemambi yaboniga injebuna cyagure ase studio igasiano gisoma rende buna gwatomire injegasiane goikangisome ekiagara inero emirimo yane karwatomire igasiane no koyesoma inambe ya 0792 192-834 inero ngokorere asemambi ya aboniga nimeona hapa SMS yote na good morning Brighton and Joshua God is great for our wake up akisoma Matayo 10 emerongibere goika emerongetodo yote today's gospel blessed Virgin of Mary aro Christim apanakosa of the good day adana tosome kurwasi kebungo kya Matayo 19:23 mpaka 30 gokirire ndendo lengi kaligo kwana badai also we can recall today 22nd August when president of Kenya Tangani Tangani atangazwe ochiremo I was on all day in my secondary education agotebana lero ngagede nalio 1978 by the way nalio omurayo motangani bwense ya Kenya ilikuwa tarehe 22 mwezi Agosto nalio murai bwense omotangani the founding father oyo nere Jaramogi nere ngakiona group nere Johnson Kamau Kenyatta nalia nyarite kago twekamo I think so nabo oyo ndare goteba boigo nalio asire obugima bwae igagoteana nalia igweta matangasa aya ekerarenge all day yaye ekerarenge secondary 1978 Josu oigwete na nalio Kisii 1978 nalia arenge gwerende secondary Kisii aro na yarenge secondary ayeda jinga ikwanenge Joshua wana na ndoje iga kala na yarenge skuru engaki nalio skuru arenge lakini garenge all day ekera mangana yo achete koraliwa bene na osirire ni gasiride 1978 omotieni oka ogatano gatatu nigo yarareti kuno Mombasa kwerete ndoje akwete kabwate miaka 80 o 81 abu azakero yarareti gwalia ase kero yarareti we na osirio bogima bwa igobono ne miaka ikunyurwa yumurai o yanyarde kagosira miaka yamaga miaka yarachire sana Chris nere ga uralire byage Okay, morning Brighton and Joshua, it's a wonderful day. Nyasa tuanjere tu are ready to go lialero. Indeed, you are a motivative
Ade motivator, auto motivate sana. Umeongea kama watu 100 bras. Asante kwa mafunzo ya leo. Emambingia asa mashabiki onzi Ensakia. Wishing them lovely day ahead. Kuro Nyankongo Junction where represented. Oyunge misovi motangi. Konfi mostangi wikato bani ekene, wikato semani asimambia bana yaya. Nabo monto akosuka otenenge nabo monto gete agosuka okonyeke nabo monto gete agosuka noena nabo gosuka kurwa so monto gete obe buya nabo nyoro monto ine era mesuya para kasako igo bono goikote me gosuka lakini gete getangan goikora reto morembe metore to morembe ige bintu byonsi byabeire bya nande byasasiri igo manjumuriria ayona ardo kwana semambi yaboniga enero Ndizi TV obwansumo usi ekonata kanda enda sense made in the studio konde Joshua ngonde byare mbiri bitokora bibirite dontara enda sense made in the studio ekona akorire ayebiro na akorire check yake oni akininya gendrede tu akorire introduction yitu joko turana ngaki kwa bokire emete ko ikoboke utaboge timose ni ora chandeke mwenzi nimetena no embali bakwenda ali asiri tunda ali ase mugaka magombalia ekordo ikaria sumuga kalenda alia asiri tuna tokora nywetia gasi alia nimetena ni mwabokire uikomo kobweto babonengo babebanisi uikaboke kabisa ubuma yegweto momete utaboke tirende ngota kitaboke agokonye umete tiga kobonsabere umete monto nalo gosabere mbagwa kumino mondo tata kire gonsaba baby ya bekirwabo ekoroguna libana mpesa business number 88090 kwa bekirego beka amount beka shilingi 100 account name beka Ndizi liba mpesa ino mucheso go siriki onyara go kwebwera orwenyirwa 10000 yasemambi yaboniga obeko mubuko obare 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 obeko mubuko ayabona ma orore ngyo okorera orana umwana wakana school fees kibando go stock yeguni genga kiriyo kabwate transmaro chikorema lakini nje ndo nawo dena beka abu business number 88090 kwa bekire amount beka shilingi 100 account name beka Ndizi onyorere orwenyi ibono mambia ase kurwa Ndizi TV ase mambia beniga nindo jena Penad Mokayo dena good morning following Ensakia from Doha Katari Brighton buyasana amaiga mange agoteba kabisa ase mambi yaboniga abuno ale kurwa sensemo ya Doha Katari buyasana safi endelea kutuma SMS yako ase mambi yabona koteba nale ngena apantaba muntu montenaro okugusaba ebese hani baga kwa 13 ninchari gusaba kuzeba noni geba lika kwaro como sabana ya gusaba ya diga bantu betome bakore mirimo kuma konyoro monta ikaraste para ayengwetole ingora enda toreka otari bantu banga goteba gose choshingora enda katari bantu basoba to goteba mbare to goteba bantu bare para omonta abo kitabe gete nyimba agotena tata tata inga bibiti ingami tara okorra ken manya gose ne chibundi okabegete kachigo kwagajira turajiakana lakini oyo mpara ale oma dana naro chiko kwagache nyomba yani kina mondo gakwaga nyomba yae gake ina makoso ina naro chiko gose kwaje kulema ina ngabibiti as mondo de timbwadi omondo nalo ucha komurama bosa ucha komokora yani echongeli na ya mwana onyarabeta kwa bese yakia okwa lakini tinda kana to gorra mondo chae lakini naboko mo lakini ndende mondo naro gosabe ncherembe yani yako sabe ncherembe buna ngaki tororere kende yani ono retire mpaka mangano mochango obete na yano madeni ntua ochangerete ina noni gasio korata kata tu ata ntua ochangete na tanga toyo ina bono na ya na ubate gasi na ozu wakorte noni nyangi medin jinajite nyangi yao binto bia keita amangana nga yaruira tiga bantu betome na haya kiriege digo monta korore wakorre mermogete teo ikaransa bara mambia mnana yoro musabereri umedo monto na bono okonyagu yani agwete sino ene meji onyakwego ya inga kiyetiru nejinga omonto boni gabwate budget ya mwae ni gabwate budget ye mirobiri yae monto na bono for example monto na bwata abana bane ogurira mandazi 8 inga tote bina abana bali mandazi ya berabere pagende bino ayeno ole
na wajumuri yetu na sense meriende yomotumo como sinini ingoira na ngoira sense ya magaseti asemambi ya boniga konde wikatoste totebani na tosemani asemambi ya boniga ina Ndizi TV bansoma usin umoroberio nensakia kodona Joshua uta tokwene kuna mangano onsi ni gare buya ni gabe kire kebiro ni ga roberi buya asemambi ya boniga toska ngoira nande asentunde ya magaseti na gorora check asemambi ya boniga ina Ndizi TV bansu bomo Gusii. Ndizi TV ubwansu bomo Gusii. Television ya Ndizi TV nigo yakoreteire obukoreri bwaye gwikagisieri na munwa bono genda asaba agenti baito abubare yange nasore kigima onyoro bukoreri na bwiginchira yugutwikira asukuraria kugukwa ukoraria wokwenyoria ukoraria kubonchoria ukobekirwa omuyego bwenyangi amatanga nonya nukoiburwa gusumusangirikano gisiasa nonya nikero mangana magia atekire asetivi ya nambeyemo yomunwa bweke Gusii ekeruri ime yomuchuke birigo ime county ya Nyamira genda ebisora electronics yere stage kebirigo kogende ikonge ime town ya Nyamira genda aseduka ya Rimos Electrical and Electronics ere opposite public works ime town ya Itumbe genda Nayo Lights Office Computer and Cyber Services ime yomuchubuo gembo genda ase hardware ya moja hardware ere opposite Coca-Cola ime yomuchumugonga genda Farmers Choice Agrovet ere stage goro asegeteseni kia maguta yichigari ime yomuchunya mache genda seduka ya Limchem Pharmacy and Cosmetics iliyonyoro bukoreri bwaito ase town ya Masimba nigo kugenda ase duka ya Peter Fashions nigere ase stage ya Masimba guchakeroka na boigo ime yomuchokeroka genda ase duka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ange na Cooperative Bank. Ndizi TV bono nigo yakwankoirerie na gukoretro bukoreri bwaye ange nasore kanisa ya House of Jesus the Bread of Life Ministry nigo bali nomugoko kubaligania guchia soko bekirwa kuboko na gwakwa maguta kwa Bishop elect Robert Nyamwange numungina elect Terevina Nyamwange omuyego yo nigura bekitaliki 25 nemo cyumutinyo 5 umwaka y'ubukiri bw'ibere na 3 alia Amasago High School grounds Keumbu gochakira chinsi 3 cyamambia Presiding Bishop Dr. Zablon Malema natenenero mu rubiri yo mwaliganiwe mwensi ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubiri bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito nabo igo tugukutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseto ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense
yobonchoreria enyagitari ya World Fit Health Center iye gutuka imijuma chukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisi nyagitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boyo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So na kito karo montachiro bisito to make sure nga twa device nutritionally nga kia koirena nga kia guitanga ko rukoso konyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera to kurwa conventional medicine tutumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukuna herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 na then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Kero muntu nabwato muganoye kurweibolitwe goikasa ikireboniga kurenden kero igentekemo kebwatana numugano yomo guchesu mugano kabiri negentekyo no mukiabugwe tomakigima. Bema no mwanju muri Ndizi TV karanda to kubwati muri bumugano ne na Lydia Sofia ganda to toera no to korendra bageni bakirengenjo mugani to erro mugano ye ototeina nkia korire na nkia to kora asensi yoko gagira kira lituko lya Jumatano wojagira chinsa ibire chamarwaba yona riri bageri abene gukware ni asenjera ya bena kero ekerenge kenene kyumurubulyo bwomuganone no kurbugusigeta buchya sumuntonde elionera nyale bwetoma gwikibirengo byigoro lakini ngaikangarira ngotebo monenone abona chagitega Yesu nae tata umutori bubo kimabwane antike bungweke ukoigora higa yegora oigoro kunure igengoreye ebintu bire mahomo sunte mebikoreki bisoke tonya tu aseri u uchisikege ita akara mamukorera igatenentie gari ekarate ni gari akamote shishya konigana nabango kwa naigo mama kumwerese iga iga sio chambura Yentekanga na kigura Nairobi 150 shillings. Brighton Makori ni gairire ribagerio na guisaransa nabantu ao eriogo korentera emegano yabo erango yeksemi na kwegendereria wetera ase amasomo nigegenderete komentekana keraritko nakyo gekogera ase kirenga kyogosirierange yo torase chimbero chogokoretera The Milimani Academy eyene skuru yekerero erasomo chyo Milimani Kisii bosibwa magacha Lonya Homes ase para ya Krista Marian gochekia mabundu kilomita eyemo.5 korwase junction ya Krista Marian. The Milimani Academy eyeko ige kwa asaga ya yogosomera netware abari mu banyorira maigerio yekerengo kye igoro chigari cyo bosombi nabo igonerwe chaya mu baso na lunch. Ebisieri byaito nigo bigoire go chakira tariki 25 cyo mutyenyoyo asonde bwensi yoraganye gotarira nakorata amagacho yeskuru yeiga no ariganirie. The Milimani Academy nigere igoro bene tariki 25 cyo mutyenyoyo go chakira chinsa ibere chamambia. School fees yaito nigere yensekegima rikia omwano bono asebiras bikobwatia eklasi gia playgroup PP1 PP2 grade 1 grade 2 na boigo ekia grade 3
asamanke ake simi ase namba 0714038433 gose 0715362175. The Milimani Academy, shaping the future. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi. Mbia marono manchu muri Ndizi TV kerone koba imeyumurobere bw'Ensakia bono mambia litukuneria Jumanne ejidariki nemerongo ibere na ibere motinyo gatano gatatu umwaka jirubere nemerongo ibere na isato kartu arura sense meyende studio inyora ni gotorina Joshua uta nere turi nera semambi ya Aboniga nera okora buna manyete bune mechende okora inde twasuka gochi ibosio mbia mara sebere bandete otomaje SMS cheno keronta ite kwenda sense mo ya magaset kolende inyora na gikora gense ya monenus daktari njirale goja Dr. Mayo Joy Mayo ngojara assistant kurwa sense medi ya Denesius Abo Clinic au tebi gurunga kitowe tanga kurwa ase amarwaire au assistant kurwa leo niko kwa ndobroire wa Wimbo disease ngoikara tumende ngoikara tena ekobwati ngaki umwarimu agosometi ase monwe gesongo kwende eringo ya Wimbo disease Wimbo disease ero WHIPP Peter LE aina orero mbokaro Joshua WHIPP eyere B Peter LE amarwere na mange daktari ato dengo chala ato temburo irikyo timetia zeke kuzinga kitora burokera kinende ngochale ato tevi asimuriro wezana bukarara aingo ikatore ensemo nenuzi konne bare bandere goba imeyumoroberio embie mona sore bachorde koba imeyensakia bamanyana le ndete wateka imena isko ya Gusii engana nera eyeyogo sie gwech kanisa na jabanda abande bako yatoki batena ete chikanisa jisiekwe na abande ba machiri getambo kuresera kana chikanisa yaya injiri kutakeri go siekwa kana lete bishop bugaiga nemwe na tetena chikanisa njita keri ko bari graded aba pastor matagina baroba tuano na masom ekero murayo ya matetena yaya bantu batakeri batuano na masom onda kaletana yaya bantu bare bauro basomete bagatora jidigiri abantu bari bakurubara akiri basomete atena none kanise y'abantu batakire batware obumanyi William Mugaka atena William Mutali ogonda Mugaka kurwa Makori County niko ndani asante sana William atena William Mutali ogonda Mugaka kurwa Makori County atena arime yomurobere Thomas Saboka atena Isaboke Thomas from Dagoret South. Good morning brother Brighton, let me wish to all my family members in Sengerabu Machoge Chaje happy Tuesday morning. Abantu wa Machoge Chaje anene Sengera mwatebi happy Tuesday morning na Thomas Saboki. Eban smogwade na kurwa Emomo Cyber Keroka watching live. Biasa na kurwa Emomo Keroka basugiri bonsi ya wasiri mkuu out there na good morning watching Ensakia from Doha Katari. Edenso Onyambu Onyanja out there good morning akona sisi hadi tamati asomoroberio yo obono mambia abumbali baendete utomaje SMS yaba semambi yaboniga na inje bana chaguregega nigongo gisoma kianda gya ikomi mbale baswa asomutandao buna Brighton Makori alia na inumbe timba soma igona bomambi morabe mo beke kidole iyo wose banyonse ningoroje bitangoge Diana Osoro nimbaroje kifarso kijana wa msungu kurwa chinsemo cha kurusoi not so itoto tuned in kama kawaida Bernard Kabeta tena kurwa Maokembo kerongoni kondani kama kawa libali no murugyo ya root mamumu abanyanjera Kabete mumuromu abo Rich sister ya Nyambeki Malisera Concerta Kabete na omwano ye Dan Dixon Boasi na Nyankoya Oyumbere Kabete okubatena baso imeyomuro Keri Estelle Kristeri kwa ramburi sana kurujinsa sema jirjao basi nyabaterere amolioka na mamumu wa meri nyarangi Erikosoro dadi Jackson Kinara umudure Vincent ekiongozi wa Nyonzeri kirandeli chako tena waingie na wajae ndani ya nyumba
Kareb Matagaro Kiondi Chunia then Korwa Nyariajo Estates were represented mpaka tamati unabotambe pamoja #mora varian #kebwato kiege saze #astini nyagaka mecha Edwin Matagaro Brown Onchali Dolphin nilisoma yako saidire ingine saidire ingine erije nyakwangwa aoteano walime yomoroberio Bonvas Agostino kuno magenje mpaka ikinyorokia nyagenge nondime na amorugio ya Chenfa Murugi pamoja mpaka omwerio agecha baura tena niko ndani na mugu kwa kurwa isambo roje mbwaderede aigari ruta asedraid omoisia omobe ageja borno alime yumuru ritundagirini korukare Nairobi Kenya niko sana bwakire buya akabeka chia foni abuna kabisa anasikiza yanaendelea kuchiri na anaendelea kwa baime yumuroberio ninoje gaidi ni Kemi count me in abuna mashabiki lero amechangamka saidi sana bita ngogada na kurbonchaliana boye kigenga no asoire imeyensa kibira wasiwasi tukiwa na kiongozi wa Newseri Jackson Kinala omuigo wa koma Omali iliroba liabonchali pamoja hadi mwisho Thomas Mosioma na kurobomba Nyaiwa Nyamira bwakire byetu Dad Mosioma mora Mama Agnes Mokera bado wako ndani Hakire Mokada na kurunyariacho nonde imeyomorobelio mpaka omwelio Nicolas Oyama agoteana I'm tuned in from Nyansongo stage pray for me song nande ochira nseme yende na Somalia lakini ndo ochira nseme yende lakini na motebi na lende omanyanga ki protocol ekogenda na igwana na manye Edwin Mwenga korwa Kajiado President watching live from Kajiado biyasana agenda utomaje SMS yenu nitasoma baada ekaronde ime yomorobelio panataka kwenda nseme yende ya magazeti tenda sio miga igasesi mindole na sawa yangenda bana magazeti ane imambi ya boniga nigombate gazeti ya Daily Nation wana kwira siseme magazeti mwajuburia turigererina alali aire obolito asigazeti ibere isato gazeti ya Daily Nation ya Sentangani ase Bechintangani ningana di mwamuni ulimo na Storm Teachers Pay talks began yani chingwana chokomentwa engelia gose ningo ya balimu nigo chakire kurengana muri gazeti na muri na demands njire cheji kubeti ebwade kurengana Secretary General Akero Misori nigo bona akale ko singira buna 30 to 70% salary ementwe yani emerongetato ase emerongetato goika emerongitano na ibere asemia ementwe ase mesara korende kyombekeri gia korenge mesara salaries remuneration commissioner nigo corona nigo gatana 10% ne takeri gokina ayuna arondo jina Kero Misori akaragoteba akaragotana implementation of career progression guidelines nererigereriwe akaragotana amangana medical benefits goikargereriwe anna sensemo ya maternity pension erigereriwe amangana y'abantu ari bakwe stipend eri bakwe wase intern teachers nero erigereriwe ayo na magani ali yekyombegeri ya kubeti ya Kenya Union of Post Primary Education Teachers na trend Kenya National Union of Teachers ngi warodeba ekorengana Cornis oyu le Secretary General ni kakarode amna bono apa alimu nigo bakari gwakanwa ebese nyinge sa enke nigo bategere bachake gwakanwa ebese yabo ekare gyombegeri gya korenge mesara ekare go propose na yaya 7 to 10% nerera kinwe niga kargo kana amangana yogo demote aboro kiwa bech primary eds anene bari batabuadi chidigiri onyore a working party ya task force area rasituno maraibwenze asense meri ya okuria manase BC ya itetie kengese tebuna abantu bari batabuadi degree patenede school junior school na baruzuworo bari babade degree babe kwa korende nigondoje na Cornis oyole Secretary General bwekyombegeri kanat niga mereri bororo engana eyo bone kyombekyo bakose union leaders nigo bono baumeranete na Teachers Service Commission officials ozeni go baro bererie kumerana nekyombe kyokolika balimu ya Teachers Service Commission ditko liarero eliko igora ozigo kwanda mangana ya increment negotiation korende nigo bakumetina amangana ya na chigo ikerana ayundu jungerera se beja gatano na kabere na gatano nomo ase gazeti ya The Standard
ya egaseti ya Daily Nation omwanjumuria ayuna arondocha airo borito oseringana limwamu linde liegaseti ya The Standard linde lieli usasi gaseti ya The Standard nilimurikete na Ruto niko bono akari kurigereria amangana a West Western countries ngakichikare goja niko muraiwe bakari na Western government niko bakari goja ase ense ya Kenya kero bakari gukwana mangana abera atatu gose kuri space yo kuri nga kibago change political space and na mangana ande ase ense ya Kenya usikuri liga iko morikwese ya The Standard then it would be grateful of us to kurigereria abantu bali ba create opportunities we have huge investment yani no maraibe so kwani thena ningo tubwate amangana investment asense ya America enso ya chairman amo ne chinde ya thena ne renchire ya moyense ya Kenya ekubwatira na ne chinsa jiro nyuruna amoraibe enso ya Indonesia noare widodo noare asense ya Kenya basta inetijie moyu iberiseto anena asense mo ya mangana ya agriculture amangana ya livestock amangana a texture abune bintu biribiye chianga na mangana oil na mangana ya mariogo ye nyagitari ayundo jina aramurikire asega seti ya The Standard yani ngendera asega seti ya The Standard murekedena ababoraka bange gose ababoraka abange nigo widows yani abaswati bali batigiru nabasaja nigo bakari kwerwana baraboka eri kororana ngakibako nyara korenda ebiginga byabo osejindemero chibatagite korwa yani asomo nubeke nyamore bali getena tare of widows fighting alone to save their lands yani na nigo bakari kwerwana boka eri kororana ebiginga biri abakaka bawo batigere karo bakure baba birende gose safeguard korwase bali batete kobira ase ense korwase bale nindo chega iga muri kibega seti na muri kidena koturia gose bororo mborarekana gose morembe turaja ase ensemeri ya Kericho Kisumu border onyore munagati yaba dhuruo naba sigisi mbarwana litukuri gukira igoro ekero esegi yaba ensemeri ekera batatu base dio mabwabo abane kinyomba chika ya ensemeri kolende go ikabono obo uturivu gose morembe turarekana gokwiranira ase ensemo eyo nindo chena amori kibwiga setina margadena bali banyara bakobwa jigosoli gose amamerani a music festival ose national festival zidi alinga sensemo ya Nyeri niko bana baro bereri go chikomirana nomurai bwense Dr. William Ruto sensemeri karigo chokoreka na sensemo ya Nakuru High School asebono ange 600 classes bawoji kogenda ororo iyo niyo chokoreka na sensemo ya Nakuru agara perform at agara iyo chokoreka na sensemo ya Nakuru High School ekarabono entujo beja tunyorina aboro kiwa kurwa school ya Admisa Academy iyo kutoka se county ya Kisii mbanyari de bakoba na mbeyemo iyo mbaro bereri kurwa se class kine na kebire mbaro bereri ko chikwenda asena barba chikoba abamo bajuikana asomo yego yo asumura ibwensa chikobaligania peche yentagana bego nemuri kedena ngaki abakori emeremo obechi university baro bereri go siri emeremo yabo ayundu nyore nare beja da no kabetorena nkeke kwirira bajigo siri emeremo yabo ekero ano na baro kyo bago jigo soa ase school osa university omotienyi ogocha abo mbali bajigo choini ororo naharo amarigera sikaseti ya The Standard nena omaraibuense niganyarega kuriko kubwatana okuya nense ya Indonesia ekero omaraibuense yo anyarede kagotare ense ya Kenya bulitangane kagoteuna nigo babwatanete gose MOU memorandum of understanding asensemo yo bonchoreria gose trade amangana oil and gas amangana anyagitari amariogo niro jamangana oil amangana agriculture amangana ye tugo ya na mangana texture ayo naro banyarite bakwerikia osebo kubwadana nense ya Indonesia ayuna no jamurekera sega seti ya The Standard ebechi entangani ngirane asega seti ya Daily Nation ebechi entangani nero nimurege igoro ya Kenya and Indonesia na kibono banyarire bakoriko kubwatana igoro ya amangana yo bonjoreria na mangana ya amangana consumes na mangana yo chikurina ki bago kei raw cost cooking oil igogora ndo eze Indonesia ya soire na bomangana ya maguta arachi gokea maguta nena ya yechi ngeni
nindo chega igana kis abantu batanomo kurwase ensemo ya county ya Kericho bono nigo bakagire bagochi ko ikeriwa oseni bagochikeriwa getambakero magayo gotumeka bobe chibese chiricha changetu chiricha rokonya bali banyorete obokongu kubatikana na omubasukano yokorekanda ensemo ya rondian batano mabu nigo batokire no komaja kero bagochikiwa ase committee ye ya county assembly ya Kericho erikoringorigwa bunanga kijibese cyo cyatumegete bobe kero abantu 53 basiti ubugima bwabo kubatikana ne accident ya rondiani amasaba gokorwalia abantu bagachanga chibese kurinda abantu korona bakaliye bese ya matanga nebese yari kuroberiwa gokora emeroberio ende ya amatanga ayo nindo chegaiga nemrekedena technical team ni gobono ya irwe goika Friday go draft agenda eyo erengete gokwanira igorogati yomuraibwense na Raira eyo ere amangana ye dialogue eyo egendrede kolengana no muri gwese amurugana the National Dialogue Committee involving President Ruto na bali kurwa soma bwa Raira Odinga ni gobono bachakire technical team erikurira issues kijiraji gokwanirwa asensemo ya Friday lakini rende kolengana na nje echindo jina nechinga kichikari kwa kokorwa inginga karangote bae kakimba maede batebire nankigeta gere gokwanero nande technical team neririe inkindu kige nande ba koros are they buying time chinga kichaba Kenya ba hokora ninkige nande ba ochikoros team kiba ochikorosi nande barosi roririe team ayurende na Kenya baranya kwibori ase enjire yemose eyende ebechi agatete set ya testanda niri murgedena music festival gara set for Nakuru today ditukola lero nalio ekaroberi na gara music nigo ego se festival nigo jokorana se county ya Nakuru ekerondo jena ao ababwatani ao baojigo ikarna ase anene bali banyarede bakubwa korwase National Festival area korekanete asensemo ya Anyeri igoli kurera mbaji kogenda asenseme yo bachi goikera nindo china na bange mbali kire bakogenda nathakorarire na nskuru kikorwa sorongo rwa Gusii ekarigo siomi asenseme yikera na roje na ensemo ya na roje kebirgo njalengo timetiose ya kirusikura kira kinata kandigere nina skuru yo ya kebirgo njalengo ro skuru ya timisa njalengo ro Gusii lakini narorire skuru ya kebirigo primary neroro Gusii folk song Nyanza igono ere ngoikira ari gara kabisa etumbuiso muraibwenze nago kigusana na Gusii ntore represented yabu na skuru ya oboroso ya kebirigo asaba ujikokora Gusii folk song mete Gusii gobono abutu achire nguma tuachire bosio buna omobuko bwesat natakorge nande korugusimba rabibaroro tinda rabu yanande lakini abu ntore represented na natakorire ose abana batimiza mba ndoro ngolgere dinde lakini tindara ninjigurire bada ndore na gose mba choredwe ose batige tusko lakini festival sinji kwandra asense media Nakuru litko liarero ebeji akane nilimrodena umurai bwense Ruto nigo agendera korana ki bakubodera nejinzi jisko eriko gendera eriko gendera gosuka gochi ebosio korana muri kwesetira muri kedena okobwatana kwa Ruto goji sense ya Western nigo kogenderete kwa liberera obomo boli bwa simiuro moja wani Kenya batara barena okobwatana nigo kubwata mangana makongu sana karoba oboereire na ya nkie kibono muri bwensa karubwatana nejinzi jiri cha Eastern nindo jena ichungwa ande wandanyi nigo bono bakare korigerina nigo bono bakanire amangana yebinto biribinde byabantu bande bakarugo kwana oso opinion chichita kiriko bekwa as by button talks barabundo jena nigo bakare go chitu gutera isiko kabisa beja dano mane imegedena ngaki funding I formula ego chugo affect university intake yanyora US beji ya gatano
nomo asenjera ya abene ngomnyo kiasi kaseti ya The Nation ya sini ya karongote wana daktari amechacha ndani ya nyumba oikire goika senyo oikire goika mapema daktari lera mapema mbuya sana lere kwa sio mi mapema daktari Denezi azirero ikire mapema oenda kiribuna oikare goika mapema na nchita dimofeli tade mweli bagato jakenere mapema kwa nende anda komnyo kiasi kaseti ya The Nation ina Kenyatta University wins highest number of trophies as a festival ya koragana sensema ya Nyeri nsemo ya Kenyatta University nero ya Nyara gekoira ebiegwa ebinge ase mamirane ya koragana alias University ya Dedan Kimathi ase county ya Nyeri nindo chena tuskego jibosio gaiga mangana ana dialogue nero sina technical panel ni gobono ya irigo garitukuria ichuma korosi agenda era kwanwe ase manganayo nara oguruguna nere UDA Secretary General Cleopas Marara awate abona endoto yokorosi kia